Ada apa sih itu? Lihat sini kamu ya. Ini ada burung hantu. Wah, Tuh, burung hantunya ada 2, teman-teman. Tapi kelihatan ya. Tapi biasanya hantu gak kelihatan. Ini kelihatan. Ukurannya mana? sini ada satu. Itu jantan bukan atau ini? Oh, beda ya, jantan sama betina. Atau gimana? Beda jenis atau apa? Ini namanya burung hantu, non. Monyet juga. Yuk, Ini burungnya limbab. dadah. Dadah. Iya. Udah yuk, ular yuk. Ular yang gede tuh. Ini mah si kakak tua tadi. Kayaknya yang tadi dikeluarin deh. Ya.